Mi nomber ta Gregory Richardson, mi ta forma parti como di e team di Islanders at the Helm, anto mi ta forma parti como un researcher, mi ta un antropologo cultural, anto pa e siguiente añanan como parti di e proyecto aki mi ta bay haci investigacion riba e diferente islanan, dus e islanan di Caribe Hulandes, specificamente Aruba. Anto den esaki mi ta bai hasi investigashon riba tereno di e kambionan klimatológiko i kon hende ta bai om ku esaki. Spesifikamente e aspektonan di misa di kultura, nos interakshon, e diferente maneranan kon misa hende a biba den forma tradishonal, por ehèmpel. Anto kon esaki, kiko esaki ta nifiká pa nos sosiedat. E investigashon aki ta ta uno multidisiplinario, tin diferente investigador den e proyekto, investigadornan di di diferente parti di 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 mundu. Anto e parti interesante di e investigashon aki tambe ta ku nos ta papia di diferente ángulo, entre otro di e aspekto kultural, manera den mi kaso, pero tambe e aspektonan arkeológiko, aspektonan di músika, di arte, diferente ángulo, asta arkitektura, etcetera. Kon e pueblo, onder andere, a bai om ku e diferente kambionan aki, i despues mi bisa pa lokual ta aspektonan di sostenibilidat. I banda di esaki, mi mes komo edukador tambe ta bai tuma hopi di informashon aki, e datonan aki, i transferí esaki den desaroyá kuríkulo nobo pa por implementá bijvoorbeeld na skol, ku unda nos hóbennan por manera siña mas tokante e aspektonan di sostenibilidat di diferente ángulo i tambe pa e kambio di mentalidat tambe, etcetera. Dus esei ta parti di mi parti di investigashon.